makina akuti olosera nkhani zabodza. Ukachimva chizungu chake akuti trains analysis system for disinformation komanso and misinformation that Macra is about to procure. Mufuna ndithu zipangizo zimezi mukhale nazo. Komanso talandireso omvera kwina kulikonse komwe mukutimvera kuchokera kuno kwa MBC Radio 1 komanso tili pa radio komanso ndithu pa TV. Nda akulu kumene kunkhani ndi imeneyi. Kodi makina amenewa bwanji kwenikweni akuti ndithu azitha kumalozera kuti nkhani ndi yabodza. Tafotokozani kwenikweni makina amenewa ndi chani? Zingombe Timofe ndathokoza chifukwa cha funso lako. Makina amenewa ndi system imene idzitha kulozera nkhani zimene zili za bodza zosinjirira. Bodza pali mitundu iwiri, pali kunama padaladala kuti upotoze anthu, ndi pali kunama kwina kokuti wanama chifukwa choti sukudziwa. Ndi pamasamba mchezo ma digital platform zinthu zimene anthu apanga post simathoka zona kapena zimathoka zabodza based on my decision, based on ma post amene anthu amatopanga zisankho za moyo wawo, ma decision oyenera malingana ndi mmene apangira understand zinthu zicha. Koma pakadali pano palibepo njira imene tingathe kugwiritsa ntchito kuti nene kuti umboni kuti zinthu zizabodza ndi uwu. So Macra monga regulator wa ICT services, regulator wa ma digital platforms amenewa anena kuti athandize Malawi pophunzitsa za ufulu wawo ngati ma-consumer a ICT services, ma-consumer a internet. Malawi akuyenera aphunzitsidwe kuti ufulu wawo kama upanga exercise apanga exercise mosamala posata nkhani zokhazo zimene zili zolondola osati zabodza zosinjirira kapena zofuna kunyengeza anthu. Macra ndi udindo malingana ndi malamulo ake awiri, Communications Act ndi 17 imanena kuti Macra ili ndi udindo oteteza ufulu wa anthu amene akugwiritsa ntchito njira zamakono zovalitsira mauthenga. Komanso lamulo lachiwiri limene limanena kuti Electronic Transactions and Cyber Security Act 2016 section 97 ikunena kuti Macra ili ndi udindo ophunzitsa Amalawi pa njira zoyenera akamagwiritsa ntchito internet, pa zimene akuyenera kupewa ndi zimene akuyenera kuchita. Ndi chimodzi mwa zinthu zimene tasankha kuti tiphunzitse Amalawi ndi kugawana nkhani zabodza. Kugawana nkhani zabodza ndi cholinga chokuti nkhani zija tizipanga package pamodzi zimene zili zabodza zija, kenako tikamaphunzitsa Amalawi aja tizikhadi ndi umboni kuti iyi nkhani inapangidwa declare kuti ndi yabodza malingana ndi system yakuti ya ku Macra zikoma. Chabwino kumano ufunso nkumati makina amenewa olozera kuti nkhani ino ndi yabodza, funso nkumati amagwira bwanji kapena adzigwira bwanji ntchito? In terms of kagwidwe ntchito kake ndi makina anjira zamakono imene timati artificial intelligence. Azangawa IT a Steve za AI zo atakulongosera muno bwino, komene ndingokuwuzani kuti aziuza AI ndi ku technology ndi ku mapanga kumazi package mabodza acha kuti ili ndi bodza so that chilungamo chake chizidziwika kuti amene akugwiritsa ntchito uthenga umenewo azidziwa kuti uthenga ndo anapanga post atimothekateta pa page yawo ichi ndiwabodza kapena uwu ndiwoona. Ndiye munthu ngati akupanga chiganizo based on uthenga umeneno munapanga post, ndiye kuti akhala kuti muunikira kuti izi ndi zabodza, izi zasoyapisa, izi zantukula pakhomo, izi zakuboda zoti katundu wabwerazi ndi bodza la nyuwani limene labwera Malawi, tazipeweni kuti musagwe mumbuna imeneyo. So Macra potero ikufira kuti idziteteza mtundu wa Malawi kuchinyengo chimene chimachitika zikoma. Kumeneko Mr. Perete nkhani ukhangati yalozano inu ukhangati katakwe tsopano wa IT amene ndithu kachingoti amati AI artificial intelligence zimene zatchulidwa chokera ndithu kwa bambo Mlenga ndi nkhani yagwiratu inu kuti makina amene wadzigwira bwanji ntchito chifukwa pamene pagonanso nkhani pamenepo. Mene makina azigwirira ntchito Amlenga afotokoza ndithu mokwanira. Nkhani yayikulu ndiyoti panopa tikapita pa masamba mchezo kuwerenga nkhani zosiyana-siyana sitimatha, tiyenera kupanga tokha pakafukufuku kuti tiziwe kuti nkhani ndiyoona kapena siyoona. Pa nthawi imeneyo takhala tikuona nkhani zabodza, kaya za ngozi, kaya zokhuzana madzi, poti anthu akutenga zithunzi zakale kuzibweresa pa nkhani yatsopano. And anthu ambiri
apanga ziganizo zolakwika chifukwa chotsatira nkhani yolakwika. Mutha kuona kuti akamva zoona anthu aja amasintha maganizo awo. Mashini amene amagwirira ntchito makompyuta awa ndikuti pa nkhani zonse zomwe zikuoneka pa intaneti ku Malawi kuno technology imeneyi imatha kuziona nkhani zija ndikuona nkhani zomwe zikutchuka kwambiri ndikuzitsatira pomwe zayambira. Chifukwa nthawi zambiri nkhani pa intaneti zimakhala kuti zikukula kwambiri chifukwa choti zayamba apa. Koma pomwe payambira paja timayenera kuti tidziwe kuti kodi nkhani yamba pachione, nkhani ndiyoona. Padzana paja tinapereka chisanzo cha mbuto ya kalulu. Anthu ena inagula ntadzaonani. Intaneti pali masamba ambiri. Kale mwachisanzo manyuzi mmatha kutuluka nkhani. Ndizosavuta kuona kuti nyuzi nkhani isiyoona. Ndikuwauza nyuzi aja kuti mawa mwalongosolera anthu kuti pepani dzulo lija tinaulusa nkhani yabosa. Koma nokha mukuziwa kuti pa intaneti pali masamba ambiri. Kuti masamba amenewa muwaone muwawerenge ndi anthu ndizovutirapo. Nchifukwa chake pabwera system kuti zitha kuona zimene zija mwansanga ndikupereka umboni woyenerera kuti nkhani komwe ikuyambira posalongosoka. Nkhani iyi ndiyokayikisa. Sikuti nthawi zonse nkhani ija matha kunena kuti ndiyabodza kapena ndiyoona. Koma mathaso kunena kuti nkhani zomwe pomwe ikuyambira apa ndipo okayikisa. Ndi mmene ikufalikira anthu ziyathandiza kuti akamayiwerenga nkhani ija aziwerenga ndikamchere kaye. Kuti kodi nkhani ndionadi azithaso paokha mwina kupanga kafukufuku kuonjezera. Koma pena nkhani ina imaziwikira ati kuti ndiyabodza. Mwachisanzo nthawi zambiri masiku ano zithuzi zikumapita ku studio. Sili kumaziwa kuti kodi munthu uyidi ali pa boti kapena ali ku studio. Pamene kompyuta imaziwa imatha kuziwa kuti chithuzi ichi ndi chapadzana, chithuzi ichi ndi chapa studio. Zimenezo zomwe mashini athandizire zoti anthu pamanja sangathe kupanga okha. Technology ya AI imathandiza kuchita zambiri pakanthawi kochepa. Ndi kuchuluka kwa internet ndi digital media ndi masamba omwe ali pamenepo ndi technology yokha yomwe ingathe kupanga kutithandiza kuti tithe kuziwa mwachangu nkhani zomwe zikutchuka, nkhani zomwe zili zoona, nkhani zili zomwe zokayikisa kapena nkhani zomwe zili zabodza. Ndithu ndiye mwina mukadali pomwepo enabe funso nkumati inu kumakrako mukuganiza zotani kweni chomwe mufuna ndi chani kweni kuti mukadziwa zonse zoti nkhani ika ndiyabodza kayi ndiona. What do you want to achieve by the end of the day? Famina anthu nkhani kati zimene zomwe makutwera nazo inu mufune muzikha kati mukuwaphwanyira ufulu wawo oti azidziwa nkhani kati zimenezo. That can be one of the basic question. Inu cholinga chanu ndi chani? Ndisanapita kufunso lina lovuta kwambiri fena kuti mwina la Macra mufuna muzisuzumira kuti anthu akucheza zotani, anthu akuyankhulana za mtundu wanji. Kwa mwina mutanka funso limene tisanapite kwa bambo Mlenga. Cholinga mufuna mutani ngati a Macra? Cholinga monga mmene ananenera Mlenga poyamba pachi kuti Macra ili ndi udindo kuthandiza Malawi kuti akamamva nkhani azimva nkhani zoona. Anthu akhala akuchita na upandu ndi nkhani kufalisa nkhani zabodza za munthu wina. And anthu ambiri akhala akusowa njira yoti azitetezere nkhani ija ikabuka ndiyovuta kuti uyibweze. Koma ngati pali umboni woti bungwe la Macra likuvomereza kuti nkhani ndiyabodza, umboni wake ndi kuti inayambira apa. Zimene zija zimpasa munthu uja kuti ufulu wake utetezedwe. Pali liulo la cyberbullying. Tonse pano tikuziwa kuti anthu ena ndithu akumasowa mtendere chifukwa choti afalisira nkhani zabodza. And alibe mphamvu
alibe anthu omwe amaonera ambiri oti angamve kuziteteza kwawo olo angamve mbali yawo. Izizi ndi njira zina zoti zithandizire anthu kuzitetezera, azitha kukhala ndi njira yoperekera umboni kuti chithunzi chija mwaona chija ndi chaboza, si ine amene uja chithunzi chija chachokera ku studio. Koma angapange bwanji ngati alibe wina owachitira umboni, wina owathandizira kuti nkhani mukumvayi zona zake ndi nkhani, umboni wake ndi nkhani, pakula nkhani ndi pamenepo kuti Macra iyenera yateteze anthu, yapase somwayi oziteteza okha nkhani ikakhala kuti yalakwika. Chifukwa pakali pano nkhani zambiri zikumayenda zolakwika, anthu akumalephera kuziteteza mwa iwo ena. Kusoza kuti mukukwaniritsabe chimodzi mwa mfundo zomwe Macra inakhazikitsidwa kuti anthu ndithu amene akugwiritsa ntchito zipangizo zimene azikhala otetezeka kwambiri kwake, kuti anthu azitha kudalira akapita pa intaneti asamapite mwa mantha. Pano ma WhatsApp mu anthu akupanga mantha, anthu pakati pa akhala ma WhatsApp awo akutengedwa ndithu ndi anthu ndikumatumiza mauthenga kuti mwawina ndalama aseta nditumizire ndalama, andi ngati WhatsApp yanu anthu ayitenga ndikumatumiza uthenga kuti nditumizire ndalama ndikupasa mawu kwa azinzano. Azinzano angothamangira kuti tumiza ndalama, osaziwa kuti akaunti yanu yapita ndalama zabedwa. Imozi mwa njira yake ndi imeneyi, kuona kuti kwatchukatu nkhani, meseji yatchuka ikutumizidwa kwambiri, ikumveka uku ndi uku. Anthu asazamve zitachitika kale, amve kuti kuli kena kake kakuyenda, musakatobwanye kameneka katha kulandani WhatsApp. Nkhani mukaona musayimvere, musayithamangire yayi, kulibe mpikisano waticheze nawo, kulibe mpikisano wafetereza. Mukaona nkhani zimene zimafalisidwa ndi zomwe zikuchitika siku limenelo. Pano dzulo kumapangidwa launch data privacy authority, ena mwinaso mutha kupeza kuti aponya mpikisano wa data privacy authority. Chifazami mpikisano ndezo mwezi makangati za fast kwambiri. Ndeni nkhani yayikulu yoti anthu azitha kuona kuti koma izizi ndizoona. Gumeneko chifukwa mwinano tikozoliyamba funso limeneli, nkhani ndiona kuti pali khangati kukayikira kuti khangati tu makina amene wangakhema kuti ndolozera nkhani zabodza, komatu mwina amba kumatisuzumirira ndithu m'maakaunti mwathu mukandi ma WhatsApp kama Facebook ndi nkhani somwe ikhangati kuti anthu akudanayo nkhawa kwambiri. Chizungu amati privacy, kuti basi tu Macra mufuna muzidziwa kuti akateta kuyankhula ndani, akuyankhula zoti chani. Ndizo mwina anthu ena akudana nazo nkhawa zimenezo. Ayi, nkhawa zimenezo sakhalepo ndikuuza ndizifukwa zake. Chabwino. Koma ndimafuna onjezerapo pa za ubwino wa system chitsanzo chimene anapereka Steve. Ubwino wina ndikuti even inu ngatatola nkhani, news zanu zizikhala zokhulupirika, mukapanga post credibility ya news. Masuku anotu upanga post munthu makayikira kwere kuti ndikayangane pa MBC kuti ati chani, ndikayangane pa Times kuti ati chani, ndikayangane pa Zodiac kuti ati chani, because munapereka mulingo osonyeza kuti manena nkhani zachilunga zona zokhazoka. Ndiye machine amene wawo azithandiza so kuti even inu ngatatola nkhani mukapangiso verify news yanu ija musanayipange publish, zizikuthandiza ndoti mudzipewa zinthu amale ndoti mudzauza zoona, mudzipewa so zinthu zopepesa pamawa zija ngati mana kambira Steve. Komanso ife ngati regulator zizitithandiza so kuti tipange package ma awareness messages kwa Amalawi kuti mudziteteze pali uthenga wabodza chenjerani kuti musatere tidzika malamulo othana ndi zimenezo, plus policy direction yochokera kuboma izikhala based on credible source, verifiable source. Chabwino. Material ntendero pa zimene anena Steve. Kufusolana tsopano mphini yobwereza ndomwe mawala. Kufusolana tsopano. Kodi privacy yanthu sikaba jopchezo kwa basi nzoma kuti atu nkhawa zimezo urei sikaba jopchezo mafoni anthu mapakuopa kuti sayimira kuti akutaji Amalawi osada nkhawa sikaba jopchezo privacy yanu chifukwa choti wani ndi ufulu wanu kuzisungira chinsinsi malingana ndi malamulo a dziko lino section 21. Chabwino.
ndi chinthu ngati wasankha kuti ichichi chikhale cha chinsinsi chikhale cha private ndi ufulu wakonso kuti chipangidwe maintenance sachi komanso ngati wasankha kuti chinthu ichi chibwere public uchike pa mbalambanda uchiyanike kuti amalawi onse aone kuti atimofeka teta lero alemba pa Facebook pawo kuti Akelias Mulenga adwalika ndi kuti malemba chilikale pachani chili pa Facebook ndi ngati system ikudziwa kuti Akelias Mulenga ali moyo ndi kuti ali ku Blantyre ipangira to mark news yano icha kuti izi ndi zabodza musazikhulupirire izo musazitengere izo ndiye zizikhala zinthu zoti zilikale pa mbalambanda nkhani ya privacy ndi zinthu zakuchipinda system iyi ilibe kuthekera kuti ikayang'ane zinthu zimene zikuchitika kuchipinda kwanu ndikupaseni chitsanzo WhatsApp wanu amalemba kuti it's end to end encrypted chimene kutanthauza ndi chakuti end ina ya munthu ina kulandira end ina munthu ina amene akutumiza ndizobisika palibe aliyense amene angaone kupatula munthu amene ukuntumizira message ndi iweyo amene ukutumiza pawiri wanu senze palibe aliyense amene angalowe pokhapokha utakhala kuti wachita kupereka iweka QR code imene munthu umatuka mpatsa ndi kuti azithaso kumacheka chani kucheka WhatsApp yako so privacy ya munthu uloika nakhala kuti WhatsApp si end to end encrypted system iyi ilibe kuthekera kulikonse target yake yoti idzilowa mzipinda mwa anthu koma zinthu zimene zili kale pa mbalambanda poyera azitulutsa okha voluntarily so ngati wasankha munthu kuti azizera kuseri system iyi ilibe nazo ntchito zimenezo ndiye kuti at least amalawi sanamizidwa koma tikunena zinthu zimene zili pa mbalambanda fanda zimene anthu akuziona nanga chinthu achibisa mthumba mungadziwe kuti thumba atambe muli chani simungadziwe koma ngandachilemba poyera ndiye kuti anthu ambiri achiona so tikuteteza nawo kuti akamaona aziziona ngati chichi chabodza ichichichi osaolokera apa pali mtsinje kuti mufuna mutsimikiza apa kuti nkhani yake siyo madziwana zisisi kapena invading privacy munthu sungapange invade privacy ya chinthu choti chilikale wachiyanika kale padzuwa chinthu chilikale pa mphepo basi kenako kapezeka kuti munthu uzikanali privacy yanga koma ngati wachika kuchipinda mwachibisa kuseri kwa banako ndikuti ufuna chikhale private mwachibisa ngati mwanu mwa jacket mufuna chikhale private koma ngati mwachilemba pa mphumi pano ndikuti mufuna kuti anthu oona achidziwe ndingati anthu oona achidziwa ndikuti ili ndibodza cholakwika ndi chani ndikubudula ndiyo zagulu kunena kuti izitwa kunena atimofesi ndizabodza ino atimofesi ngati mutakwiye ndikuti mufuna muzifalitsa bodza kuti mwina ndibwerere kwa bambo Peret nkhani yake ndikuti iniyo you targeted messages kapena information izikhala kuti it's already in the public domain koma cholinga mukufuna muzoti kuti nkhani yomwe yafalitsidwa apa ndiyona kapena yabodza nkhani yayikulu ndiyoti uthenga omwe ulikale pa masamba a mchezo uthengawo tizitha kuonesesa kuti komwe ukuchokerako ndipo omwe nkhani yayambirapo ndiyoona basi nchifukwa chake pali liwu la chizungu loti trend kuti nkhani zomwe zikutchukazi zomwe nkhani zonse pamakhala nkhani zambiri koma nkhani zambiri matha kuziwa kuti nkhani izi ndi zomwe zakomera amalawi nkhani 20 zakomera amalawi pa nkhani 20 kodi zoona ndi ziti zokayikisa ndi ziti zaboza ndi ziti ndikuona kuti pamene patu apa izi nkhanizi tichitepo kanthu nkhanizi zipangidwe flag mwachisanzo masamba ena ankhani mwachisanzo maona pa BBC akunena kuti unverified kuti nkhani italemba koma zona zake zenizeni sizinadziwike akufuna kuti mukamawerenga muzikhala ndi chimenecho kuti mwina atha kuyisintha nkhani ichi chifukwa choti zona zake sizinadziwisidwe mwachisanzo pa BBC chithunzi chilichonse chomwe akuyika chomwe alandira mwachisanzo cha nkhani yomwe yatentha kwambiri video yomwe alandira ya nkhani yatentha amakuwuzani kuti tikuonesa video koma it's unverified tikapanga verify tikuwuzani kuti video tinakuonesani mama waija tapanga verify ndi aboza kapena tapanga verify ndiyoona chifukwa choti ali ndi njira zopangira process
video imene ndi zithunzi zimene zija kuti aziwe kuti ndizoona kapena ndizaboza amatha kuwuzani kuti chithunzi chinchakalekale pa mapeji awo a news amatha kuyika connection yopanga yofufuza nkhani ija kuti izikuonesani kuti nkhani ija ndiyoona, nkhani iyi sitinathane nayo kwenikweni yayi sitikuziwa zoona zake zenizeni, iyi ndi abodza amayichosa. Okay, mwafotokoza muno kwambiri monga ndafotokoza kalebe kuti akuti mphini yobwereza ndiyomwe imawala. Apapa mmene tifuna kuti nkhani imene timalize bwinobwino because paliso nkhani ina kuti zimupangazi zogwirizana ndi malamulo kapena mwina ku Macra mwangodzuka basi kukhazika zimenezi, komano tisanapite ku that issue kuti anthu asade nkhawa azimwati menanga mamwere azidya nsima menanga majere. Nkhani yake ndiona kuti nkhani zomwe aziziona mmasamba mchezo kapena nkhani zomwe zikuwafikira ini chidi yanyu mungofuna mzingo zetu kuti nzoona kapena zabodza kuti amalawi azitha kungopanga decision yeni based pa information imene chakuti nkhani yetu ife ngati Macra pogwiritsa ntchito makina amenewa nkhani ndi abodza musazikhulupirire kapena nkhani iyi kuona kuti ndiona kuti nkhani sayangogona pamene kuti anthu asade nkhawa inu cholinga muzingokhala targeting ma messages amene ali kale kuti anthu amva akuziona inu muzingobwerapo nkhani ndi abodza nkhani ndiona chidwe chake ndi chimenecho zona ndithu chidwe chake ndi chimenecho anthu asade nkhawa ayo sada nkhawa ifeyo pachilamulo tili ndi udindo ophunzitsa chabwino amalawi koma tisanaphunzitsa amalawi tikuyena kukhala ndi basis imene tikutengera kuti tikuwaphunzitsa amalawi ichi ndicho chili embedded pa chilungamo chake chete zikuchokera pati nkhanizi the system izikhala kuti apanga detect kuzipanga sort kuti bodza ndili apitani mukaphunzitsa amalawi kuti kuli bodza latsopano ili ndiye munafunsanso za lamulo tisanapite chabwino ku malamulo koma nkhani ndiona amalawi asade nkhawa izi zona kuti muzingoona kuti bodza atili amalawi musapange chiganizo pa nkhani iyi iya imene ndi abodza iya apangidwa ke declare ngati kuti ndi bodza chabwino kumbukirani kuti mukuonera program yapadera yomwe ndithu abungwe la Macra atibweretsera chithumba chachikulu cholinga chakafuna kuti atifotokozere za makina olozera nkhani zabodza komanso zoona mukutonera kuchokera kuno kwa MBC komanso tili pa radio 1 ya MBC. Tiyeni tichiteka break pang'ono chifukwa nkhani izi zikadalipo koma nkhani yakulu yomwe tigwire pano ndiona kuti musade nkhawa cholinga ngofuna zingofufuza kuti nkhani ndiona kapena nkhani ndi abodza nkhani zoti muziti mwina iyayi tikuda nkhawa sitingati tomayankhulana ma WhatsApp ma message iyayi akuti zimenezo privacy yawo inaliyese ili intact. Tipite ku break pang'ono kenaka tibwereranso ndi program ineyi yapaderadera. Every time you go online, you leave a digital footprint. Your data is valuable, and it's important to know how it's used. Companies collect data about your browsing, location, and even your interests. This data can be used for targeted ads, but also for things you might not expect. Protect yourself. Use strong passwords. Be mindful of what you share online. Review your privacy settings. Learn more about data privacy and take control of your information. Visit www.dpa.mw or call 261. Toll free. Your data, your power. Brought to you by the Malawi Communications Regulatory Authority, Macra. Every time you go online, you leave a digital footprint. Your data is valuable, and it's important to know how it's used. Companies collect data about your browsing, location, and even your interests. This data can be used for targeted ads, but also for things you might not expect. Protect yourself. Use strong passwords. Be mindful of what you share online. Review your privacy settings. Learn more about data privacy and take control of your information. Visit www.dpa.mw or call 261. Toll free. Your data, your power. Brought to you by the Malawi Communications Regulatory Authority, Macra. Every time you go online, you leave a digital footprint. Your data is valuable, and it's important to know how it's used.
Companies collect data about your browsing, location, and even your interests. This data can be used for targeted ads, but also for things you might not expect. Protect yourself. Use strong passwords. Be mindful of what you share online. Review your privacy settings. Learn more about data privacy and take control of your information. Visit www.dpa.mw or call 261. Toll free. Your data, your power. Brought to you by the Malawi Communications Regulatory Authority, Macra. Every time you go online, you leave a digital footprint. Your data is valuable, and it's important to know how it's used. Companies collect data about your browsing, location, and even your interests. This data can be used for targeted ads, but also for things you might not expect. Protect yourself. Use strong passwords. Be mindful of what you share online. Review your privacy settings. Learn more about data privacy and take control of your information. Visit www.dpa.mw or call 261. Toll free. Your data, your power. Brought to you by the Malawi Communications Regulatory Authority, Macra. Every time you go online, you leave a digital footprint. Your data is valuable, and it's important to know how it's used. Companies collect data about your browsing, location, and even your interests. This data can be used for targeted ads, but also for things you might not expect. Protect yourself. Use strong passwords. Be mindful of what you share online. Review your privacy settings. Learn more about data privacy and take control of your information. Visit www.dpa.mw or call 261. Toll free. Your data, your power. Brought to you by the Malawi Communications Regulatory Authority, Macra. Every time you go online, you leave a digital footprint. Your data is valuable, and it's important to know how it's used. Companies collect data about your browsing, location, and even your interests. This data can be used for targeted ads, but also for things you might not expect. Protect yourself. Use strong passwords. Be mindful of what you share online. Review your privacy settings. Learn more about data privacy and take control of your information. Visit www.dpa.mw or call 261. Toll free. Your data, your power. Brought to you by the Malawi Communications Regulatory Authority, Macra. tikulandireniso pomwe tupita ndi programu ya Macra special inde program apadera pomwe abungwe la Macra akutifotokoza zambiri zokhuza ndi makina olozera nkhani zabodza. Komano ndibwereso kwa makosana amene nawo program yofunikira kwambiri. Mwina muyambe kuyankha funso limene ndi ndaona kuti legal za malamulo tsopano. Kodi makina amenewa amene ndithu mufuna mukhazikitse omalozera nkhani zabodza zikugwirizana ndi malamulo kapena mwango dzuka basi nazo ndisipenezi? Zikumwambiri timafe funso lofunika kwambiri chifukwa chicho tisana chipange ife ngati Macra being a public institution monga bungwe la boma timayendetsedwa ndi lamulo limene matiyendetsa ife ndi Communications Act ya 2016. ndi mulamulo mmenemo muli ma provision kuchoka ndime 151 imene inayipatsa Macra udindo woteteza ufulu wa anthu amene akugwiritsa ntchito njira zamakono zofalitsira mauthenga kandi broadcasting kandi internet services kandi phone services imene telecommunication. Communications Act yomweyiso ndime 167 imaloleza Macra kupanga adopt njira zamakono kuti pangira access zinthu mene zikukhalira timati electronic monitoring pa Chingerezi. Ndicho linga chokuti ikamapanga regulator role yake ikhale ndi umboni okwanira kuti izi ziri kumangaza
tikupanga chifukwa chakuti ndi chifukwa chake Macra imagula ma system osiyanasiyana. Olo pano tikuyankhula pano ku Macra kuli system imene kuunika zonse timati broadcasting monitoring system imene kuunika zonse kuti tikapuluza pena pake mukapuluza ina MBC akuita nene mukapereke mukayankhe mlandu kuti apa zinakhala bwanji ndi chimakhala chikusunga information ku broadcasting monitoring tikupanga kale. So chimodzimodzinso apaso tikufuna so tizipanganso monitor ma digital platforms ndicho linga chokuti zimene zili zabodza tithe kuzigwira naphunzitsa Amalawi kuti tikuphunzitsa Amalawi chifukwa chani mujandanena mucha kuti paliso lamulo lina limene limalitchula kuti Electronic Transactions and Cyber Security Act ya 2016 yomweyo imene ikupatsanso mphamvu Macra kuti ionetsetse kuti ikuphunzitsa Amalawi pa kukhala otetezedwa akamagwiritsa ntchito internet ndi njira zina zamakono zofalitsira mauthenga. Kodi mbuyo monso tu Macra inkagula system ina yake imene timati consolidated ICT regulator management systems SIMS imene anthu amene ankaida anaigenda nkuipatsa mayina kuti spy machine. Ndipo ana challenge mutu choka 2010 mlandu unafika 2018 Supreme Court imene court lalikulu la mdziko muno linagamula kuti Macra ngati regulator kuti igwire bwino ntchito yake ikhale ndi mphamvu izithaso kupanga monitor ma electronic platform. Koma ikamapanga zimenezo isaphe ufulu wa anthu wa agency wa privacy. Ndi ife tikamapanga implement system iyi will be guided by chigamulo cha kukhoti chicha ndi amene ali ndi umboni osonyeza kuti privacy yake ikupangidwa intrude kapena ufulu wake wa agency ukupheredwa ukuponderezedwa munthu amene aubweretse kuti titani tichotse that element. Koma ife ngati kuyankhula ngati Macra system imene tikugula tapempha kuti zimenezo zisakhalepo chifukwa choti ufulu wa munthu wa privacy ndi ufulu wofunika kwambiri umampatsa munthu freedom ufulu oti apangenso realize maufulu ena moyo mwake. Mwachidule mufuna mwananthaza kuti zomwe mupangazi zikungogwirizana ndi malamulo a dziko lino komanso mphamvu zomwe Macra idapatsidwa simukuphwanya lamulo lililonse mmene mukupangiramo. Sisi kuphwanya lamulo kungoti mwina anthu atakhala ndi mapicture olakwika chifukwa chake tupanga program ngati awo kuti Amalawi aphunzire atolepo tapatsa assurance kuti zolinga zake za chinthuchi ndi zabwino osati zimene muziganizira kuti tili ndi zolinga zokuti mwina ufulu wanu agency tiupe. Ife timalemekeza kwambiri ufulu wa agency chifukwa chake mu Communications Act momucha section 54 ikunenetsa kuti operator aliyense amene atapereke information ya private ya client ya customer amene adziyimbidwa mlandu. Ndengati ife tikuyang'anira zimenezo zokuti munthu asapereke ufulu asaphwanye ufulu wa privacy wa munthu. Ife tomwe sitingamakhale patsogoloso ndikumaphwanyanso privacy ya munthu. Apapa palibe mwina angadzambatuke kuti Macra mupanganji zimenezo zokona mukagule makina olozera nkhani zabodza pamene poto lamulo lake lili mene mafotokozamo ndoti you are within your mandate. Palibepo zomwe tili mandate yathu malamulo tinalemba sa Macra malamulo anadutsa ku parliament malamulo a Communications Act ndi Electronic Transactions anadutsa ku parliament chifukwa even mu electronic transaction muliso nthambi ina ya Macra imene timati Malawi set imeneyi imalolezedwa kumapanga incidents analysis kupanga analyze kuunika zinthu zimene zikuchitika pa digital platform. Technology chokumayipanga analyze kuti pakuchitika chakuti chenjerani anthu kubera ni password chonje ndiye kapanga observe choncho timapita no ife ngati consumer protection kupita no kugulu kwa Malawi kwaphunzitsa kuti akuluakulu kwabwera chisumo chotumiza mwina link yakuti link imene musaikhulupirire kwabwera chisumo choma kunamiza ni kuti USAID ikupereka ma grants ndi mukangopanga click link ndi kupereka ndalama iyi musatsatira kumakupangani hack account kwabwera chisumo chokuti tikuti ntukula pakhomo zikuchuka masuku ano kwabwera katundu wanu pamwaza boda nditi zisonkhanitsa nkhani zonse zija ndikuwauza Malawi kuti mukaona ichi apapapa bwererani mbuyo pondani break musazikhulupirire chifukwa awa afuna kubereka. Mukaona nkhani imene akuchukitsa yokuti awa anapanga chakuti anaba olo candidate uyu akuyimira chisankhoyo anabako ndalama nthawi yakuti musamvotere ife chimene tachita system ija ifukula ndikuona kuti kodi zinzabodza kapena nzona ngati zizabodza ndiye kuti munthu uja candidate uja kufuna
akunamiziridwa ucha akusinjiridwa ucha thongobweretsa system uri yagwira kuti zinthu ngati zachane zabodza so even kwa anthu andale chinthu akuyenera chisapoti akuyenera chisapoti ozikazakhaso tinzoona anthu adzapanga so verify ndi tunafuna songo pangadi kuti system tikugula malingana ndi ndalama zimene parliament ndimafuna ndipite kumeneko mwakanga okay that is another important andinganoti chimene chomwe anthu akudabwa nacho kuti Macra iwo ali mdzindalama kwa basi kuti mpakana akagule makina olozera zinthu zabodza chifukwa ina amadabwa kuti inu mamuli mwina ndalama zimene zikanapanga zinthu zina ndi zina muli mchithumba atete Macra imapeza ndalama zake kudzera mu ma license fees amene limatolera kwa maoperators inu kuti muziulitsa mawu mumapereka license fee ku Macra chaka ndi chaka ndi ndalama zija timapita ku parliament ndikupanga chaka chikamayamba timapita ku parliament kunena kuti zinthu zathu zimene tikufuna kuti tipange chaka chino ndi easy kuti tipange achieve tikuyenera kugula mwina magalimoto tikuyenera kugula mashini tikuyenera kugula mwina mipando imene tikuyenera kugula kupereka rent ndi zinthu zimene zikapita ku treasury imapanga approve zikachoka ku treasury zimapita ku parliament ndi chamanena kuti budget so budget imene madusa budget ya dziko lonse Macra inalinso yayikamonso ka package kuti zimene titapange ndizi one of the things zimene parliament inapanga approve ndi kuti tigule machine regulator tools kuteko aphungu a nyumba malamulo nkhani yakuidziwanso bwino bwino akuidziwa ngati amaoneka bwino bwino zinthu zimene adutsitsa akuyenera idziwa aphungu onse naye nawo sabata atha lomwe talongosolera bwino bwino pamene kumbukira kuti ayi munabweradi munafotokoza izi koma make sure kuti Amalawi adziwe kuti nkhawa za Malawi zimene zikubwera za privacy mwaphunzitse kuti izizi machine wasakupanga zimenezo nditi tikapanga approve choncho process jemayamba na procurement now procurement process imathotenga chaka olo kudutsa kumene so apapa pamene tikukamba panopo process ili tinatulutsa mu newspaper pa 13 September 2024 kuti anthu amene ali ndi kuthekera athe kuti panga supply system yecho anthu anapanga bid atapanga bid tinapanga evaluate ndikuona kuti kodi akwaniritsa ma specs amene ife tayika ndi ndani zomwe mukufuna zomwe tikufuna sizongodzuka lero kuti ineyo ndikhoza ndikuthekera komanso maona kuti zomwe timafuna zija awo ali nazo ali ndikuthekera munapanga zonsezo tinapanga ndiye titatero malingana ndi malamulo a dziko lina Public Procurement and Dispose of Public Assets Act amanena kuti mukamaliza procurement process ija musanampange award munthu cha contract dziko lonse liyenera lidziwe pakali transparency pasakale zobisa kuti mufuna mumpange award uyu komanso muwapatse amene anatenga nawo mbali kumpikisano umene uja kuti ngatali ndi zodandaula anene ndiye tinapanga publish invitation to award a contract ndichidziwitso chodziwitsa Amalawi plus iso kudziwitsanso anthu amene anatenga nawo mbali kuti process ija yatha ndipo tatsala pang'ono kuti tipange award contract kwa wakuti koma tisanatero timafuna ngati muli ndi zodandaula madando abweretseni kuja sina ngati bunge la boma limasiya ndi private utangopita pansika kwangogula kwa venda pamene ife ngati bunge la boma timatsata malamulo mpikisano kale wa open aliyense ndipo unali open usati Malawi mokhamu komanso dziko lonse lapansi tinapanga international competitive bidding nchifukwa chake kuna pezoti amene anachita bwino zimveka kuti anali ochokera maiko akunja kuti ndi amene anachita bwino amene ali ndi kuthekera kuti atati ntchito imene apatsidwa azagwira ntchito yomwe izakhale yokomera Malawi amene anayankha mmene ife timafunira ndi munthu wakunja ndi tisanampange award tikufuna Amalawi ngati muli ndi zodandaula munene Amalawi amene atenga nawo mpikisano mbali kumpikisano amene ndiye tikampanga identify munthu uja timakampatsa contract tikampatsa contract timapanga naye negotiate kuti matems awo kusangalala nawo komanso tisanapanga implement tikufuna tikasuzumire kuti kodi iweyo ntchito iyi ungayikwanitsedi atha kulemba proposal yabwino koma upezeka kuti manja yake sakuthwa ngati mene inathwera proposal ichi mukuona ndi ifeyo timakaonekaso ngati process iyo imakapangano practical verification munagwirako kuti ntchito munayigwira bwanji timakafunsa so ena ngati mumapangira CV munthu umayika ma referees chimodzimodzinso idutsaso process yonseyo pamene tisakuti ndi chikayiko tipitapo tikaoneka
ndipo tikusangala kuti amalawi abweresa nkhani zambiri mbiri zonsezo zithandizaso kuti tikamapita kuunika kuti tikaoneka kuti anthu ananena ichi inu mukuti chani. Zopatsa chidwi kwambiri chifukwa mmene amalawi ambiri akutionera apa komanso kutimvera ambano kukhala ndi chithunzithunzi cha momwe zinthu zikukhalira chifukwa mmene ndamveratu kwa inu sikuti makina oti abwera kale dziko muno ambagwira ntchito ayi ndi process yomwe ikungoyambika kumene sanabwere komanso kuti adzambe kugwira ntchito kuti system ibwere lese tapanga odi February kuti abwerese apange ship into the country zitenga nthawi zitotenga mwina mpaka December chaka ichichi kuti chizambe chiro kugwira ntchito ichi mwina tafika even January chaka chamawa. Sizapompo iyi system kuti ibwera ipange store sizinthu za simple choncho. Chabwino. Koma system sitinagule ndikomwe koma panopo tili kumapeto kwa process yopanga procure koma chifukwa choti chaboma chinthuchi timabwera kugulu ndikuulula osati kupanga zinthu zobisa. So Macra baja ndi bungwe la boma mene mafotokozera ndoti it's accountable kwa Malawi ndi aina ya Macra kani ngati zazizimva bwino ndiyeno mwina tisanapite kwa Bambo Perete inde munayankhapo kale kumabino anthu amadabwa kuti nchifukwa nafunsa kuti Macra basi mutakhala ndalama zonsezi ndi mabiliyoni to amenewa mukagule makina amenewa koma mwina mayankha kale chifukwa ndapatika pali mwina mavuto osiyanasiyana amene dziko lenu kumana nawo ndi basi Macra mukayike ndalama zimenezi kugula makina amenewa mmene wafotokozera moyo amalawi ambiri amene amva komanso kutiona pano I think akhutitsidwa kuti ndikufunikiradi ndikofunikira kuti tigule makina amenewa komanso anthu ena akumanena kuti amuna mukanagula chimanga ntchito yogula chimanga si ya bungwe la Macra lilipo bungwe la mdziko muno timatadi make limene lili responsible kuonesesa kuti food security mdziko muno ikhalepo ndiye mavuto akuadimake asalepheretse Macra kukwaniritsa statutory mandate yake udindo wake umene Macra ili nawo pachilamulo ndeti kusakanizana ziwiri fati kapita ku parliament kuja mabudget adi makiso inaperekaso budget yawo chaka chino tufuna timangezi Macra inapanga budget ife tingotsatira zimene tinapereka ku parliament parliament ndi ulipangira approve chabwino zimwambia ndipitetu kwa head of IT mkulu ona za IT ku Macra zikuoneka kuti mene mwafotokozeramo chifukwa bizikuoneka kuti ndithu ma benefits okhangati ndambiri koma mwina mungo kukhala ngukumbutsa nabe kwa Malawi amene akutiona komanso kutimvera akhulupiredi kuti ma benefits kapena ubwino wa zimenezi ndi wochuluka makamaka kwa ma consumers tinenenso amene ndithu amagwiritsa ntchito ma consumers amene amagwiritsa ntchito zipangizo zimenezi za makonozi agwiredi kuti ndithu pali ma benefits ochuluka Macra kandi zatsatira zonse ndikugula makina amenewo. Nzoona ndithu kuti pali zabwino zambiri zomwe amalawi atapindulira nazo. Mukuziwa kuti masiku ano anthu akumakayika kama yankha foni ikakhala foni ya nambala yoti sili mu azinzako mfoni yako zikumakhala zovuta kuyankha anthu akumayankha mwamantha kuti mokayikira izizi ndi njira zoti anthuso akamapita masiku ano pa masamba amchezo akamawerenga nkhani akumaziwerenga ndi kuzimva mokayikira. Mukuziwa kuti kale anthu ofalisa nkhani ndi okhala omwe amapita ku sukulu kukhala pa ntchito ndi kumalemba nkhani akalemba nkhani ija isanafalisidwe imakhala kuti yaonedwa ndi anthu angapo kuyionesesa kuyiunikira kuti ndizoona pamene masiku ano inu ndine patokha aliyense atha kufalisa nkhani dziko lonse ndikuziwa ndiye kuti palibe anthu awiri angapo oyiona nkhani ija ndikuyiunikira kuti koma zomwe mwalembapa ndizoona umboni wake uli kuti anthu akumafalisa nkhani zambiri zopanda umboni uwu ndi mwayi waukulu kwambiri kuti anthu azitha kuwerenga nkhani zambiri ndi kumakhala akuziwa kuti nkhani ngati zili zonama tizimva pamene pakali pano palibe mwayi woti munthu akamawerenga nkhani zija azikhala oziwa kuti ngati zili zaboza tiziwa amayenera monga ananenera kale anzanga amlenga kuti umayenera ukafufuze ukayang'ane ku MBC ukayang'ane
kumiji ukayang'ane ku times kuti nkhani ijadi ndiyoona ndio ubwino umene ndi waukulu kwambiri chifukwa kuti uthandiza anthu kukhulupirira zambiri zomwe zili pa masamba apa intaneti ndikuziwa kuti akanama tidziwa pamene masiku ano akanama suziwa uyenera ukafufuza kuona kuti ine mwina akuti awakhapa kuona kuti mkono wanga uli ndi mwina dzina zake zodabwisa zonse zolanda ngopanga chithunzi atatenga chaku DRC ati photoshop apanga photoshop studio olatenga chithunzi chaku DRC ndikuchika pa nkhani kuti kwapangika ngozi tuku anthu ndi awo ngozi ya dziko lina zimenezo zitha kuwapangisa anthu kupanga mantha mwina kukwera basi kupanga mantha even kusiya kupita pa ulendo chifukwa kuti kwapanga ngozi olo iyi akuti kwazaza mazi tu kumangozi wakololoka ubwino uwu ndi waukulu kwambiri chifukwa uthandiza kuti anthu akhale ndi ufulu akhale omasuka akamapita pa intaneti kumaziwa kuti zina zake zikalakwika pali wina wake akuti yang'anira pali mulonda apa umagona munthu ndi tulo ukakhala ndi mulonda panja pamene ukakhala ulibe mulonda panja umangogona umagona mwa mantha diso likumaganiza ukangova chochocho kupanga mantha pamene pakakhala mulonda umagona mwa ufulu ukuziwa kuti ngati china chake chitalakwike tiuzidwa pali wina wake akuyang'anira panja paka red flag kuti nkhani msakhulupirire Macra ndi mlonda oti aziona ndi kuthandiza anthu kuti nkhani yitu iwunikiriseni kwambiri ilibe umboni okwanira chabwino ndithu inetu ndikuyamikeni kwambiri bambo Steve Perete amene muli mkulu za IT ku bungwe limene la Macra mwatifotokozera bwino mmene nkhani imene ya makina olozera nkhani zabodza mwayifotokoza komanso munali ndi KDS Mlenga amene ndithu muli mkulu wachiwiri kwa mkulu ona za malamulo kumaziona kwambiri za pachizungu amati maconsumer tikuyamikeni kwambiri kuti munali ndi nthawi kufotokoza bwino za makina amenewa ndikupata Malawi kina kulikonse kumwe akhala kutiona komanso kutimvera pa MBC TV komanso Radio 1 amva zenizeni tikuthokozeni kwambiri fa munali ndi nthawi imeneyi kuti yayi ndithu munafotokoza zimenezi ziko mwambiri mene munomera malizaso programu yathu ya lero ya Macra Special kapena programu yapadera kuchokera kuno ku Royal Hotel mu mzinda wa Blantyre pomwe bungwe la Macra limatifotokoza bwino za makina amenewa chichewa chake akuti makina olozera nkhani zabodza amalawi ndikhulupirira kuti mwamva kuti yayi Macra cholinga chake sikuti ifuna idziona zomwe tikulankhula amene zomwe titumizirana ayi ifuna itetezeni amalawi kuti ndithu kumene kulikonse mukhalako muzikhala kuti mukupatsidwa nkhani zokhazokha zoona kuchokera kwa ine Timothy Katera ndingoti ayi mwakoma nonse pitirizani ndithu kuonera ma programu osiyanasiyana kuchokera kuno ku MBC TV komanso MBC Radio 1 madzulo opambana. Every time you go online, you leave a digital footprint. Your data is valuable, and it's important to know how it's used. Companies collect data about your browsing, location, and even your interests. This data can be used for targeted ads, but also for things you might not expect. Protect yourself. Use strong passwords. Be mindful of what you share online. Review your privacy settings. Learn more about data privacy and take control of your information. Visit www.dpa.mw or call 261. Toll free. Your data, your power. Brought to you by the Malawi Communications Regulatory Authority, Macra. Among millions of Malawians, there are exceptional individuals who are focused at providing solutions to challenges that the society is facing. Mangochi has one such rare breed by the name of Gonjetso Kumpasa. He's a trained obstetrics and gynecological clinical associate. Back in 2020, Gonjetso hatched an idea to establish a hospital that would assist communities in accessing quality health services. Unfortunately, Gonjetso had no money to put his dream to reality until when he came across United Civil Servants SACCO, the leading SACCO in Malawi and the fastest growing in Africa, whose mission is to transform socio-economic lives of all Malawians.
By then, I didn't have enough capital to open the clinic. But a colleague is the one who said, no, you can go to United States of Sabo and have opportunity to get a loan, and that will help you. So when I went there, I got a loan, which was enough for me to start the business. Since then, Gonjeto had found a partner in bringing positive change to the society. In 2023, Gonjeto opened a separate account at United Civil Servants Sacco called Tipindule SME account. Under this account, members that are into business save their business income and can also get a loan of up to 20 million kwacha, depending on their business cash flow. Gonjeto obtained another loan under SME Tipindula account and opened a maternity unit at his hospital. As his name suggests, Gonjeto is now able to defeat all the financial challenges through his financial partner, United Civil Servants Sacco. The coming in of that SME loans helped me a lot to get enough loan to establish maternity unit. And I said that I need to have a maternity which everyone will appreciate, to say when I go there and deliver, I will be safe, and even my child will also be safe. Pauline Kambalame is a happy mother after giving birth to a beautiful bouncing baby girl at Umoyo Maternity Unit. Pauline says the financial assistance that United Civil Servants Sacco rendered to Gonjeto for him to open a maternity wing helped her to deliver her child safely. Anandithandiza bwino unacho ngamo simomwezo ndinkambekezere kolo nditafika manisa nandilandira bwino ndinapita kumama wakwambiri koma ndinapeza kuti ndandachithandizo nthawi yomwe ndinafikayo. United Civil Servants Sacco akamathandizira anthu amene ajawo sikuti akuthandiza anthu okha ajayi, anthu akuthandiza anthu ambirimbiri kwanza sikuti ndine ndekha amene ndikakachire kumene kuja kupitanso anthu ena ndi akamathandiza anthu ata private kuti azipanga post ma business awo ndoti akuthandizanso anthu ena padera sokhawo. A lot more residents are attesting to the quality health services that they get from Umoyo Private Clinic. Makamaka mankhwala amene amatipatsa ndi mankhwala othandiza kwambiri pasiti mabwera kaligawiza kuita bwera naye tikande thandizo mwina tuzite zomwe ziti mwana wakhala bwino wala munthu wamkulu kumene ndi ndi chipatala chodalirika. Private clinics are partners of the government, and we come in to make sure that some of the services that the government maybe is failing to offer, or maybe it's not there at that particular time, we're able to provide that service. And for Umoyo Clinic, we have been a good partner to Mangochi DHO. Some of the maybe like blood tests, when maybe it's not happening there, they come and they send them, and then we do the test. And at the same time, government is trying to make sure that there is job creation, and with this vision we're able to recruit people. End January as a proud landowner with Green Village's New Year plot deals. Secure residential plots starting from as low as 399,000 kwacha in Mzuzu, 699,000 kwacha in Milongwe, and 899,000 kwacha in Blantyre. In Mzuzu,
We are located at Malivenji, Dunduzu, and Nkorongo. In Milongwe, we have plots in Area 49 behind New Shear, Airwing 4 Ways, Nalikule, after Byron Farm, and Kia. In Blantyre, we are at Lunzu and Shilega. This offer is valid until 31st January 2025. Contact us in Lilongwe at 0885-252-526. In Mzuzu at 0984-138-557. And in Blantyre at 0887-097-474. We are growing Malawi together. The EU in Malawi believes in meaningful partnerships that create an enabling environment for sustainable and inclusive economic growth, leaving no one behind. This partnership-based approach is leading to a brighter future for all of Malawi and its citizens. It starts with protecting the most vulnerable and empowering all communities. It builds on increasing access to education and skills development opportunities. It fosters entrepreneurship and incubation of new businesses. It invests in new infrastructure and it promotes an enabling and attractive business environment. Construction of facilities like this can help to increase the productivity of food in our country. I believe in a few years, our country can change.